Sacra sit mihi lux, non Draco sit mihi dux, vade retro, Satana. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Deus Pater omnipotens, qui vult omnes homines salvos fieri, sit cum omnibus vobis. Crux sacra sit mihi lux, non Draco sit mihi dux. Ecce aqua benedicta, sit nobis salus et vita. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Sunt mala quaelibas, ipse venenabit nos. Omnipotentis Dei misericordiam, fratres carissimi, supplices exoremus, ut sanctorum omnium intercessione promotus Ecclesiae sui vocem benignius exaudiat, pro fratre nostro, fratre Beniamino, et aliis, those who are sick, those who are infested, those who are possessed, and those who are having strong temptation. Qui gravi necessitate premitur. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Sancta Maria Mater Dei, Sancti Michael Arch-Gabriel et Raphael, omnes sancti angeli Dei, Sancte Elia, Sancte Ioannes Baptista, Sancte Ioseph, omnes sancti patriarchae et prophetae, Sancte Petre et Paule, Sancte Andrea, Sancte Ioannes et Iacobe, omnes sancti apostoli et evangelistae, Sancta Maria Magdalena, omnes sancti discipuli Domini, Sancte Stephane, Sancte Laurenti, Sancte Perpetua et Felicitas, omnes sancti martyres, Sancte Gregorii, Sancte Ambrosii, Sancte Hieronyme, Sancte Augustine, Sancte Martine, Sancte Antonii, Sancte Benedicte, Sancte Francesi Dominici, Sancte Ignatii de Loyola et Francesi Xavier, Sancte Ioannis Maria Vianney, Sancta Catharina Sienensis, Sancta Theresia Iesu, omnes sancti et sanctae Dei, propitius esto ab omni malo, ab omni peccato, ab insidiis diaboli, a morte perpetua, per nativitatem tuam, per sanctum ieiunium tuum, per crucem et passionem tuam, per mortem sepulturam tuam, per sanctam resurrectionem tuam, per admirabilem ascensionem tuam, per adventum Spiritus Sancti Paracliti, Christi Fili Dei vivi, qui pro nobis tentatus es a diabolo, qui ab vexato spiritibus immundis liberasti, qui discipulis tui potestatem dedisti super daemones, qui sedens dexteram Patris pro nobis intercedis, qui adventurus es iudicare vivos et mortuos, pecca tores, ut nobis parcas, ut nobis indulgeas, ut nos metipsos in tuo sancto servicio comportare et conservare digneris, ut mentes nostras ad caelestias desideria erigas, ut ecclesiam tuam secura tibi pacis libertate servire, ut cunctis populis pacem et veram concordiam donare digneris, ut nos exaudire digneris. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Oremus. Deus, qui proprium est miserere semper et parcere, suscipere precationem nostram, et ut hunc famulus tuos, nomen Padre Bing Arellano, quos diabolicae potestatis catena constringit, miseracie tui pietatis clementer absolvat, per Christum Dominum nostrum, qui habitat in protectione Altissimi, sub umbra Omnipotentis commorabiter, dicet: Domino refugium meum et fortitudo mea, Deus meus, sperabo in eum. Quoniam ipse liberabit te de tilapiam binantium et ab